Kuwasa o Allah, kodrat o Allah, power o Allah, na aya galebek a giyangkaya manga taw, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, manga taw a aya maana lalan na di ran di mbiyagonan so sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ba adn a salakaw a galebek iran a rowar sa aya maana lalan na kaparatiyaya sii ko Allahu Ta'ala, di tindawatan ko power o Allah, aya maana lalan na kapsotiya sii ko manga sipat o Allahu Ta'ala, a so Allah na aya di mririzki, so Allah na aya dato, so Allah subhanahu wa ta'ala na aya komikidep ko doniya, na aya komokontrol sii ko langowan taman, so Allah na oyagoyag, so Allah na aya di mamono, so Allah subhanahu wa ta'ala na katawan iyan so mapapadalem ko pito lapis a lopa, nago so pito lapis a langit, nago so pphakapanik, nago so pphakapanog, nago so langolangon o saya na palaya dn aya maana lalan na kakikibiran o Allahu Ta'ala, giyanan so manga taw a giyangkaya maana lalan na manga taw a di galebek sa giyangkaya da'wah ilallah, na giyanan i galebek iran a palaya miyaaloy sii sa Qur'an. Alladhina amanu hajaru wa jahadu fi sabilillah. Ulaika yarjuna rahmatallah. Wallahu ghafurur rahim. So siran oto a tig o Allahu Ta'ala a miyaratiyaya nago mitotogaling ko pd a darpa. Ulaika yarjuna rahmatallah. Na siran i makapmbagiyang ko limo o Allah, aya mbawataan. So siran oto a piyaratiyaya iran so Allah nago mitotogaling ko pd a darpa, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu hajaru wa jahadu fi sabilillah. So siran oto a miyaratiyaya ko Allahu Ta'ala nago mitotogaling ko pd a darpa. Go mimasay siran sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika yarjuna rahmatallah. Siran i makapmbagiyang ko limo o Allah. Insilan o Allah. Wallahu ghafurur rahim, ka aya so Allahu Ta'ala na paririla a masalinggagaw. Inisilan o Allah. Antonaa i galebek a giyangkaya manga tabligh? Antonaa i galebek a giyangkaya maana lalan na manga taw a di nggalebek sa giyangkaya galebek? Di totogaling ko pd a darpa. Na aya bo di ran di katotogaling ko pd a darpa na Allah, Allah, Allah. So Nabi, so Nabi, so Nabi, so okit-okit o Nabi na di paganad. Antonaa i miyaaloy sa giyangkaya manga taw? Giyangkaya manga taw na makapapasok sii ko hadith a inaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam na palapalaya dn makapapasok. Maloy tano. Giyangkaya manga okit-okit iyo, o di niyo di katabligh. Na miyaaloy o Nabi a, "Kunu jami'a wa la tafarraqu." Kan kano sa aya maana lalan na kagijamaa. Wa la tafarraqu, na kaditana. Kaditana. So kasapra na kaditana. Giyangkaya manga taw a pzowal sa masgit a pmbatiyaan iran so Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Na kaditanan a inipangndao o Nabi sallallahu alaihi wasallam a gii aya maana lalan na di ipaganad na giyangkaya manga taw a plalakaw sallallahu alaihi wasallam. So kaliyo sa masgit na kaditanan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma inni as'aluka min fadlik." Na palaya nan hadith a inipangndao sa giyangkaya okit-okit a kandaawa. Da a ba iran on maptharo aya maana lalan bid'atul amaliyah, giyangkaya maana lalan na tabligh a palaya na aya maana lalan na hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mada siran a mlamalakaw siran na bismillahi tawakkaltu ala Allah. Na so miyarig siran ko Allah na haditanan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha? Mada siran sa isa a tatarang na hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Na haditanan o Nabi sallallahu alaihi wasallam a miyaaloy sii ko Qur'an. Antonaa i galebek a giyangkaya manga taw a di ndawat sa lalan ko Allah? Aya bo pkhaneg ta ini na bid'ah, na bid'ah. Palaya dn hadith a kaoto so hadith a inibagak rktano o Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadith a kapdedeg. Na palaya dn hadith a inipaganad, iniosol sa giyangkaya. Ikatlo a bid'ah na di pagosay. Di iran ipagosay, ka aya di iran saya kapagosay na mala, mala, mala a pdasngan iyan sii ko manga ulama. Ikatlo a bid'ah a mala a pdasngan iyan na bid'atut tark. Sii ko so kibagak ka ko manga sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala na di bid'ah tanan. Na giyangkaya kibagakan sa giyangkaya da'wah ila Allah na piyakalalaan a bid'ah. Sadn sa manga taw a di niyan galebek na giyangkaya bid'ah na mapd sa giyangkanan a bid'atut tark. Ka so di so Allahu Ta'ala i mindawat na di ka inipndawat. Wallahu yad'u ila darus salam. Ippananawag o Allah subhanahu wa ta'ala so aya maana na ida kalilintad a giyoto so sorga. Wallahu yad'u ilal jannati wa maghfirah. So Allah subhanahu wa ta'ala na inindawat iyan rkano so sorga nago so aya maana na kapamangni sa rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mindawat so Allah. So Allah na skaniyan i pagangpagani a somogo sa mapiya nago so marata. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. Antonaa i kiyaaloy niyan sii sa Qur'an? Pagangpaganay na skaniyan i pagangpaganay a somogo sa marata, so mapar sa marata. Pagangpaganay a saparan iyan na so Adam alayhis salatu wassalam. Sii ko kiyasogoan iyan on sa tig iyan a pagintaw kano sii ko sorga sa sadn sa kabaya iyo, na skaniyan i pagangpaganay a somogo sa mapiya. Pagintaw kano ko sorga sa sadn sa kabaya iyo, ay pagintaw iyo sii ko sorga. Na skaniyan pn i pagangpaganay a aya maana na so mapar sa marata. La taqraba hadhihi shajarah. Inisapar iyan oto, o ba kano obay sa giyangkai a kayo a sajara. Na miyakal siran o Iblis. So Allah subhanahu wa ta'ala i pagangpaganay so mapar sa marata. Di. Di da ako par. So, ibagak ko manga sogoan o Allah na giyangkaya da'wah ila Allah, na amanat o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kapnggan. Giyangkaya maana na da'wah a kapnggalbka tano sii na ilayn tano man so hadith antonaa i pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kagiya pitharo iyan a inibagak akn rkano a dowa sa i, aw ko pitharo na di kano madadag. Na giyanan so Qur'an ago so hadith. Na ilayn tano man so. Rayagn, rayagn na Qur'an. Katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a iftaraqatal yahuda ihda wa sab'ina firqah. Ha? So a tig iyan so manga aya maana na manga Yahudi. Na ka-70 siran ago isa ka lompokan, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tafarraqan nasara ithnatain wa sab'ina firqatan. Na so a tig iyan so manga Nasrani, Nasara, manga Kristiyan, na ka-70 siran a tig iyan ago dowa ka lompokan. Wa sataftariqul ummati ala thalatha wa sab'ina firqatan, kulluha fin nar illa wahidah. So a tig iyan so manga omat akn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na ka-70 siran a tig iyan ago tlo. Na palapalay anan a tig iyan dn sii ko naraka jahannam. Illa wahidah, sa inonta bo giyangkanan a isa sa katoto. Ha, di paginay tano antaa giyangkai sa katoto. Antaa giyangkai sa kagrupo a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya kiyapakaokit iyan sa hadith na pat a aya maana na kiyapakaokit iyan sa makanan a hadith. Paganay sa giyangkanan aya maana na kiyapagosay sa giyangkanan a lompokan na miyakaokit sii ko Jabir bin Abdullah. Ikadowa na sii ko aya maana na Abdullah bin Umar. Ikatlo a sahaba a tlo a riwayat giyangkanan a hadith na so Abu Hurairah radhiyallahu anhu. So Abu Hurairah radhiyallahu anhu na sii sa giyangkoto a kiyapagosay niyan on na giyanan a tig iyan so jamaah. Sii ko Jabir bin Abdullah na giyanan so Sawadul A'dam. Sa giyangkoto a kiyapagiraw o manga sahaba, "Ya Rasulullah, man hum?" Antaa giyangkanan a isa ka grupo? Pitharo o Umar ibn al-Khattab, "Ya Rasulullah, akhbirna man hum." Ya Rasulullah, rayagan ka rkami antawaa anan? A tig o Umar ibn al-Khattab. Sii ko pd a manga riwayat na aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah." Hay, tig iyan, sakataw a aya maana na sahabat, lalayon angka, tig iyan, so dila ka sii ko, lalayon angka, tig iyan, so dila ka sa kararangis iyan sa tadmtadm sii ko Allahu Ta'ala ka angka misonday sa giyangkanan a manga taw a pondok iran. Manga sahabat, rayagan ka rkami dn, ya Rasulullah, ka da ami katokawi antaa a manga taw. Tig iyan a khairukum qarni. Giyangkaya manga taw a aya maana na pkasalon o generation na siran a tig iyan i pirmiro. Tig iyan a rayagan ka rkami dn, ya Rasulullah, ino di ka rkami dn pagma. Rayagan ka rkami dn antaa giyangkanan a grupo a isa-isa a kalamba sa giyangkaya manga taw a kolodan sii ko naraka na sasatiman. Na aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, giya di tano di pangdn sa tig iyan, "Hum man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Ito rin so Buddha. Giyanan a tig iyan so grupo. Giyanan a tig iyan so grupo, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a so okit-okit iran na datar o okit-okit akn sa giyangkai a gawii nago so manga sahabat. Sa giyangkoto a kapagalayan o Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyakasgad. Wadidtu qad ra'ayna ikhwanana. Hay da miyakasgad so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a kapagalayan iyan sa giyangkanan a masa. Na miyakagorok so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa miyandingadingan iyan a ba ka mambo kailay so manga pagari akn. O. Ipangkatan a giyangkai a ummat. Da dn pn a biyaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pagari niyan a makaliliyo sa giyangkai a pangawai a ummat a pnggalbk sii ko galbk o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a, miyandingadingan akn a tig iyan a ba ka mambo a tig iyan sa bnar a kailay so manga pagari akn. Wa qala ashab, pitharo o manga sahaba, qalu, alaysa nahnu akhwanuka ya Rasulullah? Hay Rasulullah, na ba kami ngka di manga pagari? Tig iyan a la, antum ashabi. Di, skano na matag akn pd i dayoka. Wa antum ashabi, skano na matag akn pd i dayoka. Faqila, man ikhwanika ya Rasulullah? Pitharo iran, ya Rasulullah, antaa i manga pagari ngka? Na aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na katii. Tolongan tano man, o makapopoint a giyangkai a tabligh. Rayan tano na i. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alladhina ya'maluna bi sunnati." Siran oto. "Alladhina hum ya'maluna bi sunnati." Siran oto a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so grupo, siran oto a tig iyan so manga taw a pinggalbk iran a tig iyan so okit-okit akn. Walam yarawni, a da ko iran mipagilaya. Ha? Bal ja'i ilayhi risalat, na aya bo tig iyan a minipakawit kiran na totol, odi na sorat. Fasaddaqu bidhalik fahum ikhwani. Piyaratiyaya iran oto a tig iyan, na sabap roo a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na siran a tig iyan i manga pagari akn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giya, antonaa? Alladhina ya'maluna bi sunnati, so siran oto a pinggalbk iran so okit-okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam na katii. Skano ni, aya maana, pakarayag, giyoto i sabap, manga pagari akn, a giyangkai a kapnggalbk tano sii sa giyangkai a da'wa ilallah. Na apiya so manga jinn, na miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an. Apiya so manga jinn na piyakanda'wat o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a inaloy akn tano. Ya qaumana ajibu da'iyallah wa aminu bih, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Inaloy o Allah ta'ala so kiyanda'wat o manga jinn. Hay manga pagtaw akn, a tig o manga jinn, tarimaa niyo so pakapphnolonan o Allah subhanahu wa ta'ala, so di pakanda'wat o Allah. Nago onoti niyo siran a tig iyan, ka rilaan kano a tig iyan o Allah, wa yujirkum min adhabin alim, na pakalidasn kano o Allah ta'ala ko siksa iyan a malipas. Na sii sa giyangkoto a kiyaaloy o Allah, wa man lam yujib da'iyallah, sadn sa di tomarima sii ko da'wat, di pakanda'watn o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko agama, falaysa bimu'jizin fil ard, na di makapalangoy sii ko lopa. Di kano makapalangoy a tig o Allah bala ko lopa. Wa laysa lahu min dunihi awliya, na go da dn pn a tig o Allah ta'ala a kapanarigan iyo. Da dn a kapanarigan iyo a tig o Allah ta'ala. Ulaika fi dalalin mubin. Siran, tig o Allah ta'ala, i matatago sii ko kadadag a makayaman. Ito man i kiyatharoa o talos tano. Sabi o, ito man i kiyatharoa o giyangkoto a talos tano. Asal sa manga taw a di tomarima sa giyangkaya malam na da'wa ilallah, na ulaika fi dalalin mubin, na matatago siran ko kadadag a makayaman. Aya so Allah ta'ala i misimisisa sa manga pagari akn sii ko agama. Giyangkaya kapnggalbka tano sa giyangkaya agama na manginsokor tano ko manga linggotan tano. Apiya pn so manga taw na di tano iran di pagisosyo. Na toloy-toloy a giyangkaya kapnggalbka tano sa giyangkaya agama. Giyangkaya malam na nem a sipat a inibgay rktano a giyangkaya manga loks tano. Na asar ka di tano san lomiyo na pmbaloy tano a manga ulama. Na go pmbaloy tano a manga awliya. Ka aya tharoon tano sii na so manga nabi na giyangkaya osol sa giyangkaya da'wa ilallah Na giyangkanan a tlo a inibgay ron a kosob, aya maana na palaya dn anan amal o manga nabi. Paganay ron so giyangkoto a tig tano, aya maana na da'wah ila Allah na galbk anan o manga nabi. Ibadah wa zikr na galbk anan o manga nabi. Khidmatun nas na galbk anan o manga nabi. Aya maana na psogoan iran so manga taw, pingimbitar iran so manga taw. Aya sipat o manga taw a kiyasalayatiyan iran so manga nabi na alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha. Giyanan so aya maana na manga taw a kiyasalayatiyan iran so Rasul sallallahu alaihi wasallam a ba da miyakatalingoma rkano a pd rkano a pmakainngka kano iran. Na giyangkaya manga tabligh na pkhaoma iran sii ko manga niyo taniyoban, manga basa, sii ko aya maana na manga wala, matataontaon a walay, na pphakabgay siran sa 2 ka oras a modiya a pkhasowa na giyangkoto a manga taw. Giyanan so miyaaloy sa Qur'an, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum. Ba da miyakatalingoma rkano a manga sogo, manga taw, aya maana na pmakainngka rkano. Na giyanan i pd, aya maana na kapmbaloy niyo, aya maana na saliyanti o manga nabi, amay ka nggalbkn tano a giyangkaya da'wah. Ikadowa, aya maana na manga taw a kiyasalayatiyan iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. La nas'aluka ajri illa ajriya ila Allah. Manga taw anan a di kowa sa sokay, ka sii bo pkowa sa sokay sii ko balas sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkaya manga taw a di ndawat lalakaw sa lalan ko Allah, na aya di ran gasto na sarili ran, aya maana na budget. Tamok iran, sa kna ba siran aya maana na di pamangni. Ka matatago sa giyangkaya maana na oso na giyangkaya galbk, na aya maana na inisapar a giyangkoto a kalbigan ago so kapamangni sii ko darpa. Galbk tano sii ko manga pd. Allah. Ikatlo a manga taw a kiyasalayatiyan iran so Nabi ko kapnggalbk iran sa giyangkaya da'wah ila Allah. Inni da'awtu qawmi laylan wa nahara. Manga taw a pphmakainngka iran so manga pagari ran sa da kagdoi ago da kadadaodaw na pmbgay siran sa da'wah. Na giyanan so awid a akal o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kiyatawagan o Allahu Ta'ala sii sa Qur'an a hay makatotorog, na pagnaw ka na tindg ka so sambayang. Hay, aya maana na kokolom na pamakaikhtiyar ka. Giyanan so Nabi sallallahu alaihi wasallam a da kagdoi pn ago da kadadaodaw a pnggorongan iyan so manga omat iyan na sii ko kadadaodaw na aya maana na sombilan iyan so aya maana na manga pagtaw. Makasambayang so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pigiday niyan so aya maana na manga sahabat iyan antaa i kiyakorangan on na di niyan di pamisita. Masosold tano san, masosold tano. Na giyoto i sabap a giyangkanan a miyangaloy na adn pn aya maana na manga sompatan a sabap sii ko kapakata sa giyangkaya oras tano, manga pagari akn ko agama. Na katii so taas a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadith qudsi. Law salaku alayya kulla tariqin wa fatahtahu alayya kulla babin ma fatahtu lakum hatta ya'tu khalfaka ya Rasulullah. Apiya pn siran giyangkaya taman a manga omat ka ya Rasulullah. Manga langon a aya maana na miyaratiyaya. Law salaku alayya kulla tariqin, na mbabalog siran pn sa aya maana na kalangolangon o lalan. Wa fatahtahu alayya kulla babin, ka pantag sa kaplk iran ko walo pangkat o pinto, pinto o sorga. Apiya antonaa on a aya maana na okit, na mbiloban iran, nggalbkn iran. Ka pantag sa kasold iran ko walo pangkat o sorga akn. Ma fatahtu lakum, na di akn siran pakilkaan sii ko walo pangkat o sorga akn. Manga pamintoan o sorga akn. Ha? Hatta, taman a tig o Allahu Ta'ala, ya'tu khalfaka ya Rasulullah, sa taman sa di akn siran mailay sii ko talikodan ka ya Rasulullah. Ibig sabihin, o di tano mailay o Allahu Ta'ala a tondogn tano so kiyanggalbk o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko agama na go so manga sahabat. Mawatan sa di patot a giyangkaya maana na sorga o ba tano mambagian, tapi tharo o Allah di akn siran pakilkaan. Taman sa di akn siran mailay ko talikodan ka ya Rasulullah, ibig sabihin, na taman sa di tano matondog sa sadn sa aya maana na kinilangkaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko agama. Na taman sa aya maana na di tano mambo malangka so datar o kiyalangka o Nabi. Na ago so kiyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna ashabi kan nujum. Na ago so aya maana na kapamitoona niyo sii ko manga sahabat akn. Tondog, pamitoona niyo siran, tondog niyo so manga sahabat akn. Mato na ikiyaokit iran. O di niyo ba kailay so aya maana na kiyaokit akn, kiyalangka akn ko agama. Na kaoto so manga sahabat akn a lomiyangka sa datar kiyalangka akn na tondogan iyo, na ino pamitoon a di kano pagkalilay. Giyangkaya aya maana na sampay tig iran ko manga sahabat. Na kaya aya maana na kaoto so hayatus sahaba. Totol a manga sahabat na triping dn ko manga sahabat sii sa giyangkaya agama. Na giyanan aya maana na ptondog tano sa aya maana na kiyanggalbkan iyan sii ko agama, manga oripn o Allahu Ta'ala. Na giyangkaya na masipat. Na last, aya pagaloy angka na katii so kasold a giyangkaya aya maana na 60. Aya so kiyanggalbk ron ko manga loks tano a di akn na ikalipatan sii ko miyakapipira polo ragon. Giyangkaya na masipat na pphagosay tano a giyangkaya hakikat iyan. Na katii so aya maana na lalag na nem. Na katii so kalbod a kasold iyan rktano. Aya kon a giyangkanan aya maana na la ilaha illallah. Na aya kalbod a kasold iyan rktano na maosar tano a giyangkaya pat a inibgay rktano o Allahu Ta'ala a sipat. Paganay ron na giyangkaya manga ngari tano na aya permanente a di tano ron di pakitharo na so aya maana na manga kodrat o Allah na go so aya maana na kiyapangadn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya maana na giyangkaya maana na palaya dawat a ipmbgay tano sii ko aya maana na kawiyagoyag tano, palaya agama. Ikadowa, na giyangkaya maana na lalag na manga mata tano na sii tano di pamangilaylay sii ko aya maana na manga tanda sa kiyapangadn o Allahu Ta'ala na go so aya maana na manga kodrat iyan. So aya maana na malo so dn pn a giyangkaya manga tabligh a di muraqabah. Aya maana na lalag na pigilayn iran a langit, di iran inggdagdaan angkaya kiyapangadn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maapd anan. Na aya amal a giyangkanan a kanggdagda sii ko kiyapangadn o Allah, na timbang a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a 80 ragon a ibadat. Giya bo tay sa koras a di ka di kanggdagda ko kiyapangadn o Allah. Pmlinati so Allah, kiyaadn iyan sa giyangkaya kayo. Pmlinati so Allah, kiyaadn iyan sa mangga, piyakaoma niyan. Giya bo tay aya maana na di ngka on aya maana na di kanggdagda sa isa ka oras. Na aya maana na timbang a tig o Abu Hurairah radhiyallahu anhu ko kiyaosay niyan on na 70 ragon a ibadat. Sa manoto na isa-isa ka oras na miyakapagibadat ka sa 70 ragon. Allahu Akbar. Na giyoto i sabap a giyanan i ikadowa a kasold o la ilaha illallah, a so manga mata tano na sii tano di pamangilaylay sii ko aya maana na manga power o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa manga tanda sa kiyapangadn iyan. Ikatlo, giyangkanan a aya maana na lalag na manga pamikiran tano, a giyangkaya manga tangila tano na sii tano di pamamakin'g sii ko aya maana na lalag na manga tanda sa kiyapangadn o Allah Subhanahu wa Ta'ala na go so manga kodrat iyan. Kagiya giyangkaya sariya, giyangkaya tangila na giyanan i record. Na sa di sa pkhan'g tano na ipkhaantiyon sii ko poso. Giyangkaya maana na pamikiran tano na sii tano di nggdagda sii ko manga kodrat, manga power o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kiyapangadn iyan. Na giyangkaya maana na lalag na manga pamikiran tano na giyanan so radar a mararadar. Mararadar iyan so langowan taman. Giyangkaya maana na lalag na manga mata tano na giyanan so aya maana na lalag na telescope. A sadn sa aya maana na lalag na pkhailay o mata na aya pkhaantiyon sii ko aya maana na poso. Na sadn sa pkhan'g o manosiya na aya pkhailay man o poso. So giyoto i sabap, manga pagari akn sii ko agama, a giyangkanan a aya maana na manga sipat na maosar tano anan sii ko aya maana na tanda sa kiyapangadn o Allahu Ta'ala na go so manga kodrat iyan. Giyanan i kalbod na kasold o la ilaha illallah. So Muhammad Rasulullah na dowa kasold iyan rktano. Paganay ron na kababayaan tano so manga okit-okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ikadowa, na giyangkoto a aya maana na lalag na so giyangkaya maana na manga paparangay o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya maana na importante na aya maana na lalag na mitatbik tano anan. Giyangkanan a iqamus salah, na dowa kasold iyan rktano. Paganay ron na pakadakln tano so kiptindg tano sii ko manga sunnah. Ikadowa na panamaran tano i so aya maana na manga paralo a manga amal tano a palaya barajumaat. Na tig mabagr ka ri sunnah na makalpas ka pn sa manga paralo, mabagr ka i ka sunnah, kaw. Na giyanan i kalbod a kasold rktano a giyangkanan a sambayang. Giyangkanan a ilmo, na aya kasold iyan rktano mambo na giyangkoto a aya maana na masowa tano so manga hokoman o agama. Na ikadowa na giyangkoto a aya maana na katokawan tano a giyangkoto a aya maana na ribat ago giyangkoto a aya maana na giyangkoto a haq ago giyangkoto a batil na aya maana na kailangan na maito-maito na katokawan tano a giyangkoto a manga hokoman sii ko agama. Giyangkanan a zikr na aya kalbod a kasold iyan rktano na giyangkoto a mala na inipandong a manga ulama. Giyanan so miyaaloy a tig iran a ma'thurat odi na adhkar ko kagad kapita. Na aya maana na so tasbihan tano ko kapita ko gawii na mindolalan tano anan, na giyanan i kalbod a kasold tano a zikr. Na sadn sa manga taw a mapasang i kazikr, na pkatalingoma so masa a pkaoma so margn. Na giyangkoto a di niyan di kazikr, na mipisa niyan a giyangkoto a manosiya sii ko masa a kapagmi. Ikadowa, na giyangkanan a aya maana na ikramul muslimin, na aya kalbod a kasold iyan rktano. Na paganay ron na giyangkoto a ibo pigilayn tano sii ko pagari tano na so galbk iyan a mapiya. Na ikadowa na so kon so galbk iyan a marata na di tano kon pagilay. Na o kon minggolalan tano anan na giyanan i kasold rktano a kalbod o ikramul muslimin. Ino tano i manga pnggiginawai kaya aya sorong tano na so kariba tano, pagari tano. Na di tano kon oto pagilayn sa ibo pagilayn tano na so mapiya. Giyangkanan a ikhlas on iyan a dowa kasold iyan rktano. Paganay ron na makasowa tano manga limbabaan. Na ikadowa kasold iyan rktano na mapagma tano so manga amal tano a secret. Giya kon mambo a giyangkanan a khuruj fi sabilillah. Na aya kasold iyan rktano na giyangkaya dowa btad. Giyanan i kalbod a kasold iyan rktano. Paganay ron na maito-maito na di tano ron i makanggasto ko manga tamok tano sa pzosar tano sa lalan ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadowa, na maito-maito na so manga oras tano na pphakaosar tano ron sa pzinggi tano sii ko agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na o kon maosar tano a giyangkanan a dowa btad, na giyanan kon i kalbod a kasold rktano a giyangkanan a khuruj fi sabilillah. Na giyangkanan a khuruj fi sabilillah, na mala a kiyaloyasan o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na go so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyangkaya aya maana. Na aya maana na hadith iyan. Di akn kano nanan aya maana na pagosay ka skano, aya maana na lbi ron aya maana na matao ko kapmatiya iron ko kitab a Muntakhab ko kiyaliyaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa aya maana na lalan, na adn a aya maana na madn tano so talim sa walay na go so talim sii sa masjid. Na go so aya maana na lalan, na makamiyaman tano, aya maana na sii ko darpa tano, ago so intikali tano sii ko manga darpa o, insha Allah. Na ago so aya maana na lalan na giyangkaya aya maana na manga nisab tano a 3 days na ago 40 days na ago giyangkaya 4 months. Na panamanamaran tano a kiyainggolalan tano anan. Anda sabap na aya kipnggolalan tano san sii ko maito-maito. Na aya katharo sii o manga maongang. Na amay ka giyangkoto a ipnayawn tano na kadaan tano sa takasa, na di tano makalalakaw sa lalan ko Allah. Giya kon a giyangkoto a ragat, na aya kapagokit ka sa giyangkoto a ragat, na ba aya pnayawn ka na aya maana na kadaan sa bgl, na di kadaan sa bgl, o ba aya kapagokit ka sa ragat na kadaan sa bgl. Kagiya sarta o ragat a giyangkoto a bgl, na go pn aya pnayawn ka na kadaan sa bgl na aya ngka kapagokit. Na di ngka dn oto aya maana na maktas sa aya maana na lalan na sarta o ragat a giyangkoto a bgl. Ikadowa, go pn aya maana na makinggolam tano sa giyangkaya awid a akal sa giyangkaya doniya, na di tano ron makaato. Ka aya kiyaadna sii ko doniya na rags a awid a akal, na go kapakamboko, na go pn aya tano pnayawan na kadaan tano sa takasa. Di tano dn kadaan sa takasa ka giyangkaya doniya na rags, aya maana na rags iyan so awid a akal sa aya kon a datar iyan a giyangkoto aya maana na lalan na aso. Aya kon a giyangkoto a aso, na o ba ka on pakinggboy. Ka apiya mababa sa alongan na taman sa magabi na makinggboy ka on na di ka on makaato. Ka so aso na aya kiyaadna on na sarta giyangkoto aya maana na kapnggboy. Na taman sa aya maana na makinggboy ka on na o di ka on ragaw-ragawa, na di ka on makaato, o ba ka on makinggboy. Na aya kon aya okit iyan na malbod so okit iyan. Aya kon a okit iyan sa kapakatarg giyangkoto a aso sa aya maana na kapnggboy, na talin ka so kirkon. Hay, pagari ko na aso ka ini. Na makaisa-isa makatharo sa gomiraw tig iyan a brown eh. Na miyakatarg so aso. Na di tano ron matao makaokit. Na giya kon a giyangkaya doniya. Na opama ka aya maana na lalan na ba ngka pagatoy so awid a akal sii, ka tig ka kadaan ako sa takasa na ako sangkai sa lalan ko Allah. Na di ka on makaato ka sarta o doniya so awid a akal na go so kapakamboko iyan. Ka manga awid a akal a matatago sii sa giyangkaya doniya. Ka tpngay o Allahu Ta'ala sii sa giyangkoto aya maana na manga taw a miyaratiyaya sii ko Allahu Ta'ala. Na ogaid na ipnayawn ka na di ka kadaan sa takasa taman sa aya maana na manga talingoma tano ko manga pakomporan tano na da tano makasogay sa okat. Na wari ogaid na pitharo o manga sahabat, "Ya Rasulullah, na di kami a kipakalalakaw sa lalan ko Allah ka andamanaya i kapagaway ami sa giyangkaya maana na manga intong sami. Ya Rasulullah, na antonaa i aya maana na giyangkaya manga sinda ami, manga tinda ami, manga bisnis ami." Na ogaid na pitharo o manga sahabat na makaoma rktano ari so agama sii sa giyangkaya maana na Pilipinas, kinindoan o aya maana na manga sarili. So manga sahabat o Rasul sallallahu alaihi wasallam na ilay niyo man. Aya pitharo, miyaaloy sa kitab na giyangkaya maana na finance o Allah subhanahu wa ta'ala na inipreparado sa giyangkaya ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanod iyo ai. Finance o Allah subhanahu wa ta'ala a miyakapoon ko manga tinda. Madatar o kapakapoon o manga businessman. Finance o Allah subhanahu wa ta'ala sa miyakapoon ko ragat a kadatar o kapakapoon o aya maana na manga manginintog. Finance o Allah subhanahu wa ta'ala sa miyakapoon sii ko manga opisina, kadatar o kapakapoon o manga empleyado. Sii ko manga tinda, kadatar o kapakapoon o manga businessman. Na giyanan na manga finance anan o Allah subhanahu wa ta'ala, iniprepare on sa giyangkaya manga umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka an iran manggalbk so aya maana na agama o Allah, na aya masogo ron sa ginawa, na aya mimbaloy a balamban a giyangkaya manga finance o Allah sa giyangkaya manga umat o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di ako pakalalakaw sa lalan ko Allah, ka antonaa i kapagawii akn sa giyangkaya tinda ko a da makapangalaba on. Di ako pakalalakaw sa lalan ko Allah, ka di ako paka-excuse sa opisina ko. Di ako kawan a giyangkaya maana na manga galbk akn. Di niyo katawan a giyanan so finance o Allah a iniprepare on sa giyangkaya manga umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka an iran manggalbk so agama. Oway, aya masikaw ron sa ginawa niyan, aya baloy a balamban a giyangkaya manga finance o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga rizki o Allah ta'ala sa giyangkaya umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kapnggalbk sii ko Allah. Tonaa i pitharo tano sii ko Allah? Miyaneg tano so manga sahabat, di siran pmakakan. Pipira gawii na di kabiyagan sa apoy so manga tulang iran na di dn mabaloy a balamban so aya maana na kiyanggalbk iran sii ko Allah. So Abu Hurairah radhiyallahu anhu na pkaotang. Pkaotang. Na bebeben iyan aya maana na tiyan iyan, na kaklipan iyan a giyangkaya maana na tiyan iyan sa ator. Na kaklipan iyan so diwang iyan sa ator. Na kaklipan iyan so kaonang iyan sa ator. Na sasambitan iyan. Ka di pkailay o manga manosiya a kalalapitan. Na igira i ptindg iyan a giyangkoto a sambayang, na pkipapasamo sa giyangkoto a gotm na da dn mabaloy a balamban ko kiyanggalbkan iyan sii ko agama. Na pndapoan o manga taw, kaya olaola o manga Arab na pndapoan iran sa ligi. Ka tig iran a o ba bn aya nagdam iyan a sakit. Na giyoto na aya kapkhakolapsi iyan na da a kasisisat iyan, na da dn mabaloy a balamban sii ko agama. So Abu Darda radhiyallahu anhu, na sii sa giyangkoto a di niyan di kasonat a da dn a pangnngkn ko sold a walay niyan. Na miyakaisa alongan a giyangkoto a di niyan di kasonat, na giyangkoto a satiman a riya. Dowa timan a riya na di aya maana lalag. Na sii sa giyangkoto a pkarokowan iyan. Na sii sa giyangkoto a aya maana na kiyapakapasad iyan sonat. Na minjikr skaniyan. Na di somok na giyangkoto a dowa timan a riya. Na inidbak iyan kiran a giyangkoto a sahal iyan. Na kiyasltan on a giyangkoto a satiman a riya. Na sii sa giyangkoto a kiyaslti ron sa giyangkoto a satiman a riya, na giyangkoto a isa na miyanabos. Na giyangkoto a kiyapalagi a giyangkoto a satiman a riya na mipato. Na so kiyapato iyan na mawid ko makakabsasalan a dirham a bolawan. Na inibtad iyan ko danga ko Abu Darda radhiyallahu anhu. Na da niyan oto khakowa. Ginjikr. Da dn mabaloy a balamban sa giyangkoto a di niyan di aya maana na kapanasbik sii ko Allahu Ta'ala. Aya langon man so riya. Na somiyong man sii ko Abu Darda ko aya maana na di niyan di aya maana na kapanasbik. Na tomotomda sa isa ka pontira montiya a roo niyan di mbtad. Oriyan oto na mimbkas so Abu Darda radhiyallahu anhu na inikarbo sa ring iyan ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na, hay Abu Darda, kowa angkanan kahadiya rka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. So Miqdad radhiyallahu ta'ala anhu na matatago skaniyan mambo sa toilet a pokol. Manga taw a kikarorognan ko agama, na aya siyarigan iran na so Allah subhanahu wa ta'ala, na sii ko katatago iyan sa toilet, na ininggoson on a giyangkoto a riya, a giyangkoto a 17 a dirham a manga bolawan a ininggoson iyan sa toilet. Na da dn takora o Miqdad radhiyallahu ta'ala anhu. Oriyan o kiyapakapasad iyan mag-istinja, na piyamorok iyan a giyangkoto a 17 a coins a dirham a bolawan. Na initiyang ko Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig iyan, ya Rasulullah, na ininggoson sa ring iyan. Na aya pitharo a tig iyan o aya maana na, aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a kowa angkanan, kagiya nan a tig iyan na pamamagayan rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga pagari akn sii ko agama, na kna ba giyanan i miyabaloy a sndod o, opama ka giyanan i miyabaloy a sndod o manga sahaba, na di iran dn manggalbk so aya maana na. Pkhabatiya tano sa giyangkaya a sahaba a so 300 a manga sahaba biyokan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya bo pkhakan iran ko oman sa alongan na satiman aya maana na korma. Na piriparan siran ko Allah subhanahu wa ta'ala sa pangnngkn a giyoto so sda a ambar a miyakakowa o Allah subhanahu wa ta'ala ko kalodan. Na miyaka-18 gawii na da iran mangan koman, na miyakabaling siran on pn sa Madinah ko piyagiya iran a manga sapo a giyangkoto a aya maana na sda a ambar. Piriparan oto. Minikargo sa ri ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a giyanan na inipreparado rkano a manga ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya maana na tamok sa giyangkaya doniya. Na aya bo pnayawn o Allah subhanahu wa ta'ala na nggalbk tano so agama. Maisaisa tano ko kapnggalbka ko agama. Na giyangkaya manga tamok a giyangkaya manga kapir na pkhakaan kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na imbgay ko manga Muslim ka di iran manggalbk so agama. Samanaya na di rktano kipngi o Allah subhanahu wa ta'ala ka wari di polang-polangan so matag bariyo, matag mayo na ppolangan sa pamilya. Na di rktano kisari so sain na so manga kadato sii sa giyangkaya Pilipinas. So manga Muslim. Di rktano kisari. Mada so aya maana. Na tawakkal ala Allah. Kapanarisi ko Allah ka sii tano makapanari sa giyangkaya matag aya maana. Na financial aya maana na manga Iraq. Di ka polang-polangan so bariyo na. Isori rktano Allah. Na so manga sahaba na sa giyangkoto a masa iran na miyakaplagid so pirak ago so kongkiya. Taman sa aya maana na so kiyakongkiya iran sii sa aya maana na Roman Empire ago sa Persian Empire. Na init sa Madinah so manga crown, a manga korona, a manga montiya, a manga bolawan, na di sipaan o manga sahaba. Di sipaan o manga sahaba sa aya kiyatagoy iran sa iman. Na mas mala i arga. Mas mala i arga so sorga. Aya bo giyangkoto a pagtadan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko takn ko sorga, khairun minad dunya wa ma fiha. Na aya pman a ipmasa iran lagid a matag montiya, korona, o king. Sa Romanian Empire ago sa Persian Empire. Initapl kiran oto. Sambi na miron sa sorga o Allah. A so manga walay mi ron, na go so manga aya maana na manga karoma mi, manga midadari. A giyangkoto a manga midadari sii ko sorga. Na oman a kailay na 70 i aya maana na bangal na plamba sa giyangkoto a matangkati a Abdurrahman. A giyangkoto aya maana na pamamagayan o Allah Ta'ala sii ko manga taw a miyarasay minggalbk sii ko agama. Na aya miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giya pn a giyangkoto a manga sii ko sorga na man ka kon digilan. Na aya pagtg iyan na giyangkoto aya maana na ya Abdullah, ya Abdullah. Na lomalambs. Lomalambs, na ipririparado anan o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga taw a miyarasay makaban sa salakaw roo. Na so manga taw a minggiginawai, ainal mutahabbuna fil jalal. Anda dn so manga taw a minggiginawai sa parak o Allah sa giyangkaya tabligh. Inaw, komiyorod siran a isaisa siran sa kaiga. Komiyorod siran a isaisa siran sa kapakatorog, isaisa siran sa kasambayang, isaisa siran sa katasbih, isaisa siran sa kapaigo, isaisa siran sa kasogay sa oras sii ko agama. Manga taw anan a minggiginawai a pantay-pantay a kiyagiginawai ran. Yuqbiluhum minan nabiyyuna was shuhada. Na kingkit kiran a tig iyan so manga shahid ago so manga nabi. Antaa on a riyadan a manga taw a kimbabangala sa manga aya maana na tihaya. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a giyanan so manga taw a mbidabida sa darpa, mbidabida sa aya maana na pamilya. Aya bo a kapkhasatiman iran ko satiman a darpa. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Giyanan so manga taw a miyaaloy sa Qur'an, aya katitimo iran na giyangkoto a paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala, ko okit-okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya maana na posan iran so tamok iran na go so manga ginawa iran sa lalan ko Allah. Giyanan i taralbi rkano a tig o Allah, mapiya rkano, pamakas kano bo na katawan iyo. Na kagiya aya maana na di tano katawan, ka da rktano pn kay so hidayat o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i sabap a giyangkaya kapnggalbka tano sa giyangkaya dawat, na giya so kapnggalbka on o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kiyanggalbka on o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyakalala a kiyaaloy niyan sii sa giyangkaya Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatih. Oway, kalk iyo so Allahu Ta'ala na gonotan iyo so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pagonotan tano so Nabi sallallahu alaihi wasallam ko manga galbk iyan. Ha? Na go paratiyayaan tano so Nabi sallallahu alaihi wasallam, yu'tikum kiflayni min rahmatih, na mbgan ko skano a tig o Allahu Ta'ala sa dowa pn a pamambayad a tig o Allah. Wa yaj'al lakum nuran tamshuna bih, na mbgan ko skano sa sindaw a milalakaw niyo ko lopa. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na go prilaan o Allahu Ta'ala so manga dosa niyo. Na antonaa riya giyangkaya kabmbara hidayat o Allah. Manga taw a aya maana na di tatablig, na di ngka kailay, na giyangkoto a awid a akal ka ko agama na di pakambtoon o Allahu Ta'ala sa Amerika, na tiyoro iyan sa congressman, tiyoro iyan ron so sorang sa agama, na miyamag-Islam siran on na di ngka katawan, na mabrag niyo anan sii sa alongan a maori. A giyangkaya galbk a dawat, na giyoto i kiyatharo ako ron sa mala i arga so kapnggalbka tano sa giyangkaya dawat. A di so manga Parado manga sambayang tano. Ino oto? Miyakakilid ini. Parado ini a matag i dawat. So kon so manga taw a pakatalingoma sii, anda i mamalaw iyan ba. So kon so manga taw a pakatalingoma sii sa alongan a maori, na kitambak-tambak so manga amal iran. So sambayang iran, so nai haji iran, so powasa iran. Imanto na panahon a powasa. Kitambak-tambak so powasa iran. Tig a giyangkoto a oripn a hay Kadnan ko, a masalinggagaw na ko makalimo na ino ako ipakapowasa-powasa. Malobay ako man ko katatago akn sa doniya na go giyakat. Sambayang. Ino akn ipangako, di na ikakna, mamagitong o manga malaikat. Makaneg sa sowara so manga malaikat sa tharoon iran a hay manga malaikat akn, na tharoon iyo sa giyangkanan a manga oripn akn. Giyanan so miyapasad a amal o manga taw a miyadolog iran sa kiyanggalbka iran sii ko agama ko a datar o totoroon a minipopokapoka iran so agama ko na giyangkoto a manga taw na tharoa akn sa sii kiran i misabap, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na so miyapagamal a giyangkoto a manga taw na tinimbang akn na giyanan so bagian iran on. Na opama rka makadolog ka sa sakataw, na so sakataw na manolon na miyadowa na miyalima, na so lima na manolon na mimbali a 10, na so 10 na manolon na mipangako sa gagawii sa miya-20, na so 20 na manolon na miya-40, na so 40, aya maana lalag, na manolon na mimbali a 80. Na anda i mala i arga ko sambayang ka ago so 80 a sambayang. Giyoto i kiyatharo akn sa giyangkaya, sa giyangkaya da'wah ila Allah, na mala i arga di so manga sambayang tano sa alongan a maori. Sii tano na kailay sa alongan a maori, sa pangnin tano ko Allahu Ta'ala, di tano di pniyatan a giyangkaya galbk na mbaloy tano ron a material o sa aya maana lalag na di kagalbka. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bilay ako di kami atas oras.